قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь буюрса, бугюн ваъза-насигьатым Аллагьгъа гьакъ юрек булан, Аллагьгъа аркъа таянмагъа таянып, ислам динини къадрин билмек гьакъындан болажакъ. Бир керен Исгьакъул Аббад Басри деп айтагъан гишиге тюшюнде бир тавуш гелип айта: «Гьей, Исгьакъ, бир къыйынлыкъгъа тюшген бир адам бар, шогъар сен кёмек эт», — деп айта. О юхлап турагъан тюшюнден уянмагъа уянып, къыйынлыкъгъа ким тюшген экен деп айтып, айланагъан заманда къыргъа чыкъгъан, хоншулагъа гирген, гьеч къыйынлыкъгъа тюшген адамны гёрмеди. О заман: «Я, бу тюшню маънасы не зат экен?» — деп айтып, къайтарып юхламай ятгъан заманда, экинчи гезикде шо тавуш бар къулагъына чалышды деп айта. «Я, гьей, Исгьакъ, сен неге юхламагъа боласан? Къыйынлыкъгъа тюшген адам бар тура туруп уялмаймысан?» — деп айтып, эки керен, уьч керен, дёрт керен шо тавуш муну къулагъына гелип турду дей. О заман бу Исгьакъ деп айтагъан гиши уянды деп айта. Уянгъан заманда оьзюне уьйде ер табып болмай, не этегенин де билмей, атын да алып къыргъа чыкъгъан, шо адам излейим деп айтып. Къайда барса да, шо оьзю излемей, оьзю тюшюнде гёрген адамны, къыйынлыкъгъа тюшген адамны табып болмай, артда ойлашгъан. Олар къыйынлыкъ тюшген буса, инсан шо межитде болмагъа тарыкъ деп айтып, межитге баргъан заманда, межит ичинде гьакъ юрек булан йылама-йылап, гёзьяшлары агъылма-агъылып, тарыма-тарып, шулай бир адамны намаз къыла туруп тапгъан. Олар: «Шу мен тюшюмде магъа Аллагьу Таала билдирген адам шу адам болмагъа тарыкъ», — деп айтып, межитге гирген заманда, бу межит ичинде адам муну гелегенин гёрюп, астаракъ яшыртгъын гетмеге къарады. Бу Исгьакъ деп айтагъан гиши айта: «Гьей, къардашым, сен къайда барасан? Бу гечени бир ортасында бир къыйынлыкъ тюшген адам болуп тюгюл эсе, бу межитге гелмес эди. Сен къайда барасан? Токъта гьали. Сени къыйынлыгъынгны билмеге сюемен. Сагъа кёмек тарыкъ буса, сагъа кёмек этмеге сюемен», — деп айтды. О заман бу гиши бугъар айта: «Валлагьи, мени 100 алтын акъчам бар эди. Шону мен харжладым. Ону уьстюне дагъы да 200 алтын акъчагъа да борчгъа да гирдим. Гьали шо борчну къайтармагъа заман гелди. Гьали мен къайдан акъча алайым деп айтып, акъчаны алмагъа ерин де билмей, Аллагьны алдына, Аллагьны уьюне гелдим», — деп айтды дей бу гиши. Гёресиз, къардашлар, инсан къыйынлыкъгъа тюшген заманда биринчи кёмекни Аллагьдан ахтаргъан бу гиши. Эгер де шуну орнуна биз болгъан эди буса, бары халкъны алдына барма барып, адамлардан, халкъдан кёмек талап этер эдик. Бу гиши биринчилей Аллагьны ахтарып, Аллагьдан кёмек изледи деп айта. Сонг бу гиши муну гертилигин билген заманда бугъар айта. Бу оьзю уьйден чыгъагъан заманда 300 алтын акъча да алып чыкъгъан болгъан. Бугъар айта: «Муна на сагъа 300 алтын акъча да. Сен 200 алтын акъча булан оьзюнгню борчунгну берерсен, амма артыкъ къалгъан 100 алтын акъча булан оьзюнгню тарыгъынгны харжларсан», — деп айта. Бу акъчаны алып, межитден чыгъып барагъан заманда бу Исгьакъ деп айтагъан адам айта: «Сен мени ким экенни таныймысан? Мен пуланча орамда, пуланча ерде турагъан адамман, мен пуланча уланман. Эгер де сагъа бир къыйынлыкъ болса, борчгъа тюшсенг, мени уьстюме гел, мен сагъа кёмек этмей къоймасман», — деп айта. Гьали бизге айтгъан болгъан буса, биз айтар эдик: «Олар не тюзю адамдыр, не яхшы адамдыр, Аллагь рази болсун, бер гьали телефон номерингни, адресингни бер гьали», — деп айтып, биз ону турагъан ерин билмекни гьайын этер эдик. Гьали къарагъыз, къардашлар, бу адам нечик жавап берген бу ерде. «Рагьимакаллагь, Аллагьу Таала сагъа рагьмат этсин», — деп айтды. Сени шо исси тёшекден тургъузмагъа тургъузуп, шу межитге гелген Аллагьу Таала бек тийишли ялбарып тилемеге, мен сагъа гелмекни маънасын гёрмеймен, деп айтды. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «فإذا سألت فاسأل الله، فإذا استعنت فاستعن بالله», — деп айта болгъан. Тилейген заманда Аллагьдан тилегиз, кёмек излейген заманда Аллагьу Тааладан кёмекни къаравуллагъыз дей болгъан. Ай, шу сёзню маънасы, бир докторгъа кёмекге бара буса, яда дарс береген адамгъа кёмекге бара буса, яда устагъа кёмекге барагъан заманда инсанны юрегинде гьар заман болма тарыкъ, къардашлар: «Гьей Аллагьым, бары кёмек, бары зат сенден, шу устадан, магъа, устадан таба магъа кёмек эт, яда шу доктордан таба магъа кёмек эт», — деп айтып, инсан башлап биревге тилеме баргъынча алдын юрекде Аллагь болма тарыкъдыр. Неге деп айтсагъыз, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бу гьадисни артында айта: «Эгер де дюньядагъы бары халкъ жыйылса, биревге пайда этмеге деп айтып, яда биревге зарал этмеге деп айтып, дюньяда бары халкъ зарал да этип болмас, не пайда этип де болмас, эгер де Аллагьу Таала язгъан зат болуп тюгюл эсе», — деп айта. Мундан биз англайбыз, къардашлар, инсанны юрегинде гьар заман Аллагь болма тарыкъ. Аллагьу Таала болмаса, инсанны этген амалларын Аллагьу Таала къабул этмейди. Инсан гьар заман оьзю не иш эте буса да, башлап Аллагьны каламын, Къуранда, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны алгъа салмагъа тарыкъ бола. Олар мени юрегимде напсым шулай зат сюе деп айтып, напс сюеген затны къоюп, Аллагьу Таала сюеген затны алгъа салып бажарса, шо герти бусурман болады. Неге деп айтса, Аллагьу Таала инсанны гёрюнюшюне къарамайды, Аллагьу Таала о адамны юрегине, къастына, ниятына къарайды. Каъба уью Аллагьны уью буса, юрек деп айтагъан зат, къардашлар, гьар бусурман адамгъа тазаламагъа борч болгъан, гьар заман Аллагьу Таала шо оьзюне къарайгъан гьар бусурман адамны уьюдюр, къардашлар, юрек деп айтагъан. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Каъба уьюню алгъан заманда, къардашлар, Билал асгьабгъа айтды дей. Билал асгьаб бу Мугьаммад алейгьиссаламны намазгъа чакъырагъан адамы болгъан. Алда ерли ислам динине гиргинче алдын къул болгъан бу. Билал асгьабгъа айтды: «Гьей, Билал, шу Каъба уьюню уьстюне минип, сен намаз чакъыр», — деп айтды дей Мугьаммад алейгьиссалату вассалам. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан бу сёзню эшитген заманда къырыйында токътагъанларындан бириси айтды дей: «Аллагь гьакъ учун, шу къара къаргъа шу Каъба уьюню уьстюне минип, намазгъа чакъырагъан тавуш эшитгинче мен оьлген буса эдим», — деп айтды дей. Шончакъы да сюймей болгъан Билал. Артда сонг муну китап еси айта: «Неге Аллагьу Таала Билал асгьабны шулай сыйлады?» — деп айтагъан заманда, Билал асгьаб гьар заман Къуранда, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадисин алгъа сала эди. Оьзю сюеген затны къоюп, Аллагьны сёзюн алгъа сала эди, шо саялы Аллагьу Таала муну сыйлады деп айта. Бу баягъы Каъба уью де бийик, муну уьстюне минмеге де къыйын. Бу сёйлеген адамны айтгъан затын Мугьаммад алейгьиссалату вассалам эшитди деп айта. Гьали булагъа англатма сююп, Мугьаммад пайхаммар Билал асгьабны сыйлылыгъын къырыйындагъы Абубакар асгьабны, Умар асгьабны чакъырып, Билал асгьабгъа айтгъан Мугьаммад алейгьиссалам: «Гьей, Билал асгьаб, шу Абубакар асгьабны онг янына инбашына басманы басып, Умар асгьабны сол янына инбашына басманы басып, шуланы инбашына басып, Каъба уьюню уьстюне минип, сен намаз чакъыр», — деп айтды. Бу кимни инбашына мин деп айтгъан Мугьаммад алейгьиссалам? Бириси Абубакар асгьаб, бириси Умар асгьаб. Абубакар асгьаб бир керен къатынгиши сорагъан: «Олай, гьей Абубакар асгьаб, мени эрим давда, къазаватда», — деп айтып, эрини гьакъындан сорагъан заманда, Абубакар асгьаб айтды дей: «Сен къыйналма, талчыкъма, иншаллагь, сав-саламат къайтар сени эринг», — деп айтды дей. Шу вакъти шону эри оьлген болгъан, къардашлар. Шу Абубакар асгьабны сёзюн ялгъан этмеси учун Аллагьу Таала оьлген адамны сав этмени этип, къатынын да къайтарды деп айта. Бириси буса Умар асгьаб, къардашлар. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Умар асгьабны гьакъында айта: «Эгер де менден сонг пайхаммар бола эди буса, шу Умар асгьабгъа тийишли эди пайхаммар болмагъа», — деп айта. Шулай сыйлы адамланы инбашына басманы басып, Билал асгьабны Каъба уьюню уьстюне миндирген. Шунда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам билдирмеге сюйген адамлагъа: Аллагьу Таала адамны гёнгюне, уьстюне гийген опурагъына, башгъа затына къарамай, Аллагьу Таала инсанны юрегине, тазалыгъына къарайгъанлыгъын билдирди деп айтды дей. «Иннама акрамакум индаллагьи аткъакум». Къуранда да айта чы Аллагьу Таала: «Аллагьны янында лап да яхшылары Аллагьдан къоркъгъан адамлар», — деп айта. Гьали шу сёзлерден сонг Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Билал асгьабгъа айтгъан: «Валлагьи, Аллагь гьакъ чы, гьей Билал, — деп айтгъан. — Аллагь гьакъ чы, гьей Билал, шу Каъба уьй Аллагьны алдында кёп уллу сыйы бар, — деген. — Амма сени сыйынг Аллагьны алдында дагъы да артыкъ, — деген. — Шу Каъба уьйден эсе сени сыйынг Аллагьны алдында дагъы да артыкъ», — деп айтды. О саялы айта, Умар асгьаб айта болгъан: «Ислам дин булан халкъ оьрге гётерилди деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге де тавфикъ, гюч берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала да Пайхаммар айтагъан кюйде ёлда юрюмеге. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам халкъны кёп ислам динге чакъыра болгъан. Буланы арасында Пайхаммар айтгъан сёзню къабул этегенлер де болгъан, къабул этмейгенлер де болгъан. Къуранда Аллагьу Таала айта: «أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم كالأنعام». Аллагьу Таала айта: «Сен ойлашамысан, сени эсинге гелеми? Олар сен айтагъан затны эшите», — деп айта. «Сен айтагъан затны гьакъында олар ойлаша деп айтып, сени эсинге гелеми?» — деп айта. Ай, капирлер, ислам динни къабул этмеге сюймейген адамлар, сен айтагъан затны гьакъында ойлаша деп айтып, сени эсинге гелеми? «إن هم كالأنعام». Шолар гьайванлар йимикдир деп айта. Бир башгъа ерлерде геле: «بل هم أضل». Олар гьайванлардан да бузукъдур деп айта дей. Кимлердир олар, къардашлар? Иманы, дини, ислам ёкъ адамлар гьайванлардан да бузукъ деген. Гьали къарасакъ, къардашлар, шу Аллагьу Таала айтагъан сёзлер гьакъ болуп чыгъа. Башгъа гьукуматлагъа къарасакъ, эргишини къатынгишинден айырып болмай. Операциялар этип, эргиши къатынгишиге айлана, къатынгиши эргишиге айлана, къардашлар. Шулай затлар неге бола? Иман, дин, ислам ёкълукъдан бола. Герти яшавда болгъан бир хабарны айтайым. Францияда бир мычыгъыш яшай болгъан, муну етишген къызы бир гюн атасына гелип айта: «Гьей, атам, бу гече дискотека болажакъ, шонда мен бийиме барма сюемен», — деп айтды. Атасы айта: «Гьей, сен айтагъан зат не затдыр? Барсанг, мен сени оьлтюрермен, урарман», — деп айтды дей. Айтгъан сени янынгда къалыр деп айтып, атасына тынгламай, шо гечесинде бу дискотекагъа барып, гечени бир ортасында атасыны янына гелген заманда, атасы ачуву елеп болмай, къызын токъалагъан деп айта. Гьали бу ерге къарагъыз, къардашлар. Эртен болгъан заманда о къызы полициягъа кагъыз язды деп айта. Дискотекагъа баргъан саялы мени атам токъалагъан деп айта. Полициялар да гелип, туснакъгъа салды. Шунда биз не затны англайбыз, къардашлар? Иман, ислам дини ёкъ ерде атагъа, анагъа этилеген гьюрмет де болмай, эдеп де болмай, бир зат да болмай, къардашлар. Бизге берген Аллагьу Тааланы янындан гелген ниъматгъа, исламгъа шуну къадрин билме тарыкъбыз. Сиз нечик эсигизге геле, къардашлар, неге Мугьаммад алайгьиссалам да, асгьабалар да не учун къазават эте болгъан гьали болгъунчагъа? Аллагьны разилигин алмакъ учун, гележекде бизин яшларыбыз шу гьайванлардан да бузукъ болуп къалмасын учун къазават этген шолар барысы. Шолай къазаватлардан бирисин эсгерейим. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам 3000 аскерни онгарды бир къазаватгъа. Уьч адамны гёрсетген. Эгер де бириси оьлсе, экинчиси аскерни башын тутажакъ, экинчиси оьлсе, уьчюнчюсю аскерни башын тутажакъ. Эгер де уьчюсю де оьлсе, асгьабалар оьзлери сайлар бир адамны башчы этип салар деп айтып, 3000 аскерни Мугьаммад алайгьиссалам гьазир этип къазаватгъа йиберген. Бу заман, къардашлар, Персия деп айтагъан, Рим деп айтагъан, о заман айтылгъан гючлю гьукуматлар болгъан. Римлеге къаршы давгъа чыкъгъан заман 250 000 адам Мугьаммад алайгьиссаламны асгьабаларына къаршы, 3000 адамгъа къаршы 250 000 адам чыкъды деп айта. Буланы алдына, къаршысына чыкъгъан заманда бирлери айтды дей: «Бунча адамны биз ябушуп утуп болурбузму? Пайхаммаргъа кагъыз сама язайыкъ», — деген. Бирлери айтгъан онда: «Мадинагъа къайтайыкъ, аскер де жыйып къайтып, шулар душманларына ябушмакъ учун», — деп айтды дей. Бирлери айтды дей, буланы арасында Халид де болгъан, къардашлар. Халид ибн Валид: «Я, биз Аллагьны калимасы, сёзю гьакъ экенин билмейбизми? Эгер де шу давда оьлсек, биз шагьит болуп оьлербиз. Амма сав къалсакъ, ислам динни гётергенлер де болурбуз. Олар къайтмасбыз», — деп айтып, шонда гючлю кюйде дав этди дей. Бу Халид ибн Валид шо вакътиде шончакъы бек бажарывлу адам болгъан деп айта. 250 000 адамгъа къаршы дав этсе де, муну бажарывлугъуну, гьюнерине, гючлюлюгюнден асгьабалардан 13, 14 адам оьлдю деп айта. Гьали бу ерде, къардашлар, мен эсгерме сюемен Халид ибн Валид гьакъында. Бу Халид ибн Валид къазават эте туруп, ону Аллагьны ёлунда оьлмеге сюймекни гьасиретлигинден къаркъарасыны ал янына къараса, шолай къолун салма ери болмагъан деп айта, яралары толмакълыгъындан. Халид ибн Валид айта болгъан: «100 къазаватда ортакъчылыкъ этдим. Нетсем де Аллагьу Таала магъа насип бермеди давда шагьит болуп оьлмеге», — деп айтды дей. Оьзю буса тёшекде ятып оьлген деп айта. Биревню абзарындагъы къарт тюе нечик оьле буса, шолай оьле тургъанман деп айтды дей. Неге булай къазаватда бугъар оьлмеге насип бермеген Мугьаммад Аллагьу Таала? Неге тюгюл эсе, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Халид ибну Валидге Аллагьны къылычы деген атны къойгъан болгъан. Эгер де Халид ибну Валид дав этеген заманда гавурлар, капирлер ону оьлтюрген болгъан буса, олар айтар эди: «Биз Аллагьны къылычын сындырдыкъ», — деп айтып. Аллагьу Таала капирлеге о сёзню айтмагъа къоймас. Капирлер нечакъы сюймесе де, ислам дин оьр болажакъ, къардашлар. Китапларда айта, ахыр къыямат гюн болгъан заманда дюньяда бир адам да къалмас, барысы да ислам динни къабул этип тюгюл эсе. Гележекде бизге шулай динни яймагъа, бизин яшлар иманлы, динли тарбиялансын учун шулар жанын да, къанын да Аллагь ёлуна къурбан этип берип гетген, къардашлар. Бизге шу Аллагь берген ниъматны биз бугюн къоллап бажармасакъ, валлагьи лазим, Аллагьны алдына баргъан заманда бек уялмакъ тюшежек бизге, къардашлар. Биз, Аллагьу Таала бизге харлы тюгюл, амма биз Аллагьгъа харлыбыз. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Бусурман тюгюл Горбачев гелген заманда шо къол салмакъны ислам динге ёл ачды. Эгер де Аллагьу Таала сюйсе, гьайванлардан таба, итлерден таба да ислам динни гётерип бола. Бу булай болуп боламы деп сорав бермеге бола, къардашлар. Бир ажайып хабарны айтайым. Монголланы уллу пачасы болгъан деп айта. Бу орус кешишде барып, орус динни къабул этген. Гьали орус динни къабул этген заманда алты-еттиге ювукъ кешиш бу пачаны къырыйына бара, дагъы да гючлендирмек учун орус динни ону янына. Бу кешишлер о пачаны алдына токътагъан заманда, кешишлени бириси о пачаны алдында Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны гьакъында не ялгъан айтып боламыса, не яман зат айтып боламыса, не эрши зат айтып боламыса, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны сёгюп тюгюл эсе, яхшы зат айтмай эди. Бу пачаны къырыйына байлангъан яхшы уллу ити болгъан мазаллы. О заман бу Мугьаммад пайхаммарны сёге болгъан, бу ит гьакълай эди. Мугьаммад алайгьиссалам гьакъында яман зат айта болгъан, бу ит къыжыллай болгъан, къыжыллана болгъан. Шо гьар айтгъан сёзюне яман ачувланып гьакълай эди деп айта бу ит. Къырыйына токътагъан адам бириси айта: «Я, сен айтагъан зат тюз тюгюл. Сен гёрмеймисен, гьар гезик Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны сёгюп, яман зат айтып, яман затны айтаса ону гьакъында, бу ит сагъа ачувланып гьакълай, сен токъта гьари», — деп айтды дей. «Я, ит не затны англай?» — деп айтды дей. Бу къайпамай, енгилмей, къайтарып пайхаммарны сёкме башлагъан заманда, къарагъанда, Аллагьу Таала оьзюню досун гьакъында яман айтгъанны сюерми? Къарагъанда, бу итни юрегине Аллагьу Таала салгъан буса ярай шо малъунну, душманны оьлтюрмекликни. Бу ит нечик буса да шо байлагъан аркъанны чайнамай чайнап юлкъду дей. Шо малъунну хырдан тутма тутуп, юлкъуп оьлтюрдю дей шо ерде. Бу болгъан ажайып ишни гёрген заманда бу монголланы пачасы да, онда бирче 40 минг адам: «Валлагьи, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам герти пайхаммар болмагъан эди буса, шу ит де шону якъламажакъ эди», — деп айтып, 40 минг адам «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деп айта, калималаны айтып, бусурман болду деп айтды. Аллагьу Таала оьзю гётермеге сюйген динни, биз динни яйма айлансакъ да, яда айланмасакъ да, Аллагьу Таала оьзю гётережек. Огъар шеклик де ёкъ, къардашлар. Амма Аллагьны алдына баргъан заманда: «Олар, мен себепчи болдум юртумда ислам динни гётермек учун», — деп айтып, шулай барса, валлагьи лазим, къардашлар, бетибиз ярыкъ болажакъ. Биз нечик гётерме болабыз деп айтып сорасагъыз, къардашлар, биринчи, адамлар межитге юрюмек. Жума ахшамлар болгъан заманда зикруллагьгъа ортакъчылыкъ этмек. Уллулагъа ярай, къардашлар, межитге гелген заманда моллагъа айтып бола: «Мен алгьамны тюз охума уьйренме сюемен, аттагьиятны тюз охума уьйренме сюемен, намазны алдында, артында этеген затланы тюз уьйренмеге сюемен». Яшларыбызны мадрасагъа йиберип, къызларыбызны мадрасагъа йиберип, муна шулай булан бола, шулай зат булан болабыз, къардашлар, динни гётерип. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Орус гьукумат болса да, биревге де бермеген кюйде гючлю уллу ниъмат бизге берген Аллагьу Таала. Тажикистангъа къарагъыз, Узбекистангъа къарагъыз. Олар башын тутгъан бусурманлар, олар да бусурманланы къыса. Бизин башыбызны тутгъан бусурман тюгюл, къардашлар. Орус динни юрютеген адамлар. Бизге нечик эркинлик олар берген. Шу берген ниъматны къадрин билмесек, валлагь, гьёкюнежекбиз. Я Аллагь, Аллагьу Таала бизге барыбызгъа да гюч де, къуват да берсин, я Аллагь. Шу берген онгайлыкъны къолламагъа къоллап, ислам динни гётерегенлерден болмагъа. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Ва ахырда айтмагъа да сюйгеним, бу авлажы бугюн эртенде айтгъан эди. Гьажгъа бармагъа сюйген адамлар бар буса, ону янына барыгъыз, адамлар жыйып тураман дей. документлерин, кагъызланы гьакъында, харжны гьакъында бар зат оьзю айтар, эгер шону янына барсагъыз. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.